Arkadaşlar şimdi hemen şöyle bir oyuna gireceğim çünkü bunu bana bir arkadaşım göstermemi istemişti. Kanka demiş, videoya YouTube'a video atıyorsun ya, ona şarkı nasıl atıyorsun demiş. Hemen size ilk önce onu göstereceğim ama şöyle bir şey daha var. YouTube'da benim ikinci kanalım var. Ben bazen oradan video atıyorum. Buradan çok fazla video atamıyorum. Yani mesela arkadaşlar, ikinci kanalım da bu. Burada da gene ben varım ve yüzlerimle videom var. Buraya da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açın. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar YouTube'a nasıl video atıldığını. İlk önce YouTube'a nasıl video atıldığını. İşte benim kafalar bağıra gitti. Neyse. YouTube'a video atarken onun için nasıl ses kullanırız? İlk önce böyle bir uygulamaya ihtiyacınız var. Uygulamanın ismi CapCut. Oraya geliyoruz arkadaşlar. Ben bir tane proje yapmak istiyorum hemen yeniden. Çünkü mesela bunlar. Tamam, şimdi bunları koyduk ya arkadaşlar. Bunlar bir şey oldu. Ardından en altta ses yazıyor. Ya da sizde müzik gibi bir şey yazması lazım. Benimkisi Türkçe olduğu için. Ses diyor. Sesler diyorsunuz. Burada istediğiniz bir sürü şey var. Videodan sesi çıkarın derseniz sizin sesiniz görünmeyecektir eğer sesinizle video çekerseniz. Önerilen bir sürü burada mesela şarkı var. Ben bir tanesini yapmak istiyorum. Mesela bildiğim bir tane yapacağım. Stranger. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bundan hemen artıya basarsanız böyle oluyor. Bütün şey oluyor. Fakat buradan sizinkisi sona kadar geldi ya. Sizinkisi nerede bitiyorsa oraya kadar ayarlayın. Böylece daha güzel olacak. Şimdi çıkartmalardan ben bir şey ekleyeceğim. Maksat göstermiş olmak için. İlk baştan çıkartmayı böyle oldu. Çıkartmayı sildiğim için böyle oldu bu arada. Ben çıkartmayı sildiğim için. Şimdi şuraya mesela metin ekle dersiniz. Metin şablonu falan. Bakın burada animasyonlar var. Animasyonlardan da yapabilirsiniz. Mesela metin. Arkadaşlar şimdi bunu siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Fakat ben şimdi şöyle bakın. Ortaya yazı çıktı. Böylece videonuza ses yapabilirsiniz. Mesela kendim sesli bir videomu atacağım şimdi. Geliyorum. Arkadaşlar ben sesimle bir tane video attım. Şu anda sonu bayağı şey değilmiş ki yeri de. Arkadaşlar bakın. Normal sesimle attım fakat hala görünmüyor. Eğer siz bu sesi böyle kısmak isterseniz ses düzeyinden kısabilirsiniz. Ses sesinizi biraz daha
yükseltmelisiniz. Ben normal sesimle attığım için benim sesim kısık geliyor ama siz sesinizi yükseltirseniz daha güzel olacaktır. Hatta buradan ses deyin, seslendirme deyin. Sıkıldığım için evet. Ben de bu daha yeni böyle oldu arkadaşlar. Bakın şimdi. Sıkıldığım için sesini yükseltiyorum. Burada bir ses kayması oldu nedense. Neyse arkadaşlar, bu da böyle yapılıyor. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.